Назарларыңызға аптадағы мәдени шаралар легін ұсынамыз. 25-ші шілде күні Nation from Asia есімімен танылған джаз орындаушысының «Қазықсыз коллекция» деп аталатын концерті өтеді. Гитара мен вокалдың үндесу кешін әнші жанды дауысы сағынғандар үшін паш етпек. Ол жанды дауыс жай ән емес, сол дауыстың өне бойында шымырлатуы, сенің музыканы сезінуің дейді. Басталуы сағат 19:30. Жирма алтыншы жылде күні Астана және Алматы қаласында Виктор Цойдың «Ине» фильмінің жаңартылған нұсқасы көрсетіледі. Картина тек Чаплин хан шатыр және Чаплин Мегапарк кинотеатрларында таныстырылмақ. Бұл аталмыш фильмнің көрермен көзайымына айналғанына 30 жыл толып отыр. Алматылық көрерменге жаңа форматтағы кинотуындына Рашид Нұғыманов бастаған шығармашыл тобысын бақ. Картинада Дина есімді қыздың есірткіге әуестігі және оны құтқару жолындағы Моро есімді жас жігіттің тағдыры паш етілген. Группа крови, дорогая, мой порядковый номер, дорогая, пожелай мне удачи. 27-сі мен 30-шы шілде аралығында Астана опера сахнасында Париж ұлттық операсының 350 жылдығына орай Париж ұлттық опера театры ұжымы «Гала де Пари» балет бикишін ұсынады. Бірнеше күн бойы сахнада Раймонда, Раушан гүлінің елесі, Обердің классик грампасы, Манфред, Корсар, Ренессанс және өлім алдындағы аққуатты балет қойылымдары көрсетіледі. Хореографы Себастьян Берту, музыкамен әрлеуші Астана опера мемлекеттік опера және балет театрының симфониялық оркестрі. Басталуы сағат кешкі 19:00. Ал цирк өнерін бағалаушылар 27-сі мен 29-шы шілде күндері атақты Мұрат Мұтырғановтың Шапито циркін тамашалай алады. Отандық акробаттар, жонглерлер, гимнастар және ерекше алып күш иелері көрермен үшін нағыз цирк шоуын ұсынады. Еуропа даласында тігіліп 15 жыл бойы Мұраттың өнері паш етілген шатыр енді елорда тұрғындары мен қонақтарын қарсы алмақ. Цирк экспо алаңында өтеді. Басталуы күнара сағат 15 және 18:00. Сондай ақ 27-ші шілдеде Астанада тәуелсіз мемлекеттер достастығының аруы таңдалады. ТМД аруы 2018 байқауына 16 елден 20 қатысушы келіп бақтарын сынамақ. Аталмыш сұлулық сайысы 1996 жылдан бері өткізілуде. Осы жылдар ішінде талай ару өз тәждерін киді. Биылғы тәж қай елдің аруына беріледі дегенді білгіңіз келсе, байқауға көрермен болыңыз. Шара Қазмедиа Холл концерт залында өтеді. Басталуы сағат кешкі 19:00.